Halo semua, buat kamu yang lagi nggak fit hari ini atau lagi terpapar yang samanya COVID terbaru, kita semangatin kamu dari sini ya. Semangat, tetap berpikir positif, tetap merasa nggak apa-apa. Anggap aja kalau hari ini kamu lagi lemah badannya, itu hanya untuk mengistirahatkan saja. Oke, jangan lupa minum obat, minum vitamin, terus juga jangan lupa istirahat, rehatkan dulu badan kamu, jangan berpikir yang aneh-aneh supaya nggak drop, jadi nggak perlu ke rumah sakit, di rumah aja dulu kalau memang badan kamu serasa nggak fit. Nah, lain dari itu juga, kita juga saranin kamu untuk memakai ini dia guys, obat herbal ya guys, ini minyak balur. Nah, jadi kalau tenggorokan kamu rasanya agak radang, agak sakit, kita rekomendasiin banget minyak balur yang satu ini. Kamu tinggal gosokin di sini, kamu tinggal balur di bagian leher, sampai ke belakang, maka nanti rasa nyerinya itu akan diredakan secara perlahan-lahan. Nah, karena ini terbuat dari herbal guys, jadi nggak apa-apa kalau misalnya kamu pakai itu 1 jam sekali, nggak apa-apa, pakai aja terus. Kalau bisa 1 jam sekali kamu gosokin ke seluruh tenggorokan kamu, makin cepet nanti cepat pulihnya karena ini terbuat dari herbal. Nah, jadi buat teman-teman yang terpapar COVID terbaru, tetap semangat, tetap sukacita, tetap berpikir positif. Ini nggak lama kok, yuk kita bisa sama-sama supaya semua cepet pulih lagi keadaan kita semuanya, bebas lagi dari masker ya kan. Saya juga sudah, kita pasti bisa. Ayo semangat. Jangan lupa untuk ingin memesan minyak ini silahkan hubungi saya dan juga kontak reseller-reseller kita. Terima kasih.